Ehón dekídde Ruáingga manúic Tháilenor mazé, Meléciyar mazé, zeré zeré Ruáingga manúic asé, ére ére dóra cúru gorí félaiyé. Zeén néki añára hoói farídde yiánttu 7 Egos 2026or mazé Bormár zeggúa president Min Aung Hlaing asé, yá eggúa Tháilenor mazé bízit goríbollá bóliyoré giyé. Ze súlar mazé añára dekílam de Tháilenor mazé bízit goijjé, é súlar mazé honó Ruáinggar iccúr uore hotá hoiyé de yíano social midiyar mazé toó kúllam hala goríyoré keliyarli nú aiyé. Tói yárfore añára dekídde ze súlar mazé Min Aung Hlaing nizor decór mazé aáigiyói, Tháilenor mazé zeggúa dheligécon giíl, íbar fáñti yó de decór mazé wafes fíri aáigiyói. Yárfore lótiyoré añára dekídde Tháilenor mazé yó manúic dóra cúru gorí félaiyé. Tóile yián loiyóre añára ekkán hotá buzí farídde ki, edde hottú Indoneciyar mazé zodi manúic táadde óile ére yó dórer, Meléciyar mazé zodi Ruáingga manúic ziyán lot fai yíanotó dórer, maní hár zagar mazé tóile Ruáingga manúic dóriyoré dhoilla mikká thalai féler. Añára hoói farídde Bormár hókumot loiyóre, Caina loiyóre, Bangladec loiyóre, Tháilen loiyóre, Raciya loiyóre uggúa bodda purugram goijjé. Zeén ene Ruáinggaré nizor decór mazé nizaibóilla bóliyoré. Yá ítara hon kethagori diyoré, hoilla raáit diyoré, ki ki diyoré nizaibóu de yían fore hoódde hotá. Agottú lótiyoré Ruáingga manúic zeré zeré asé, ére ére decór hókumote yián parmícon di félaiyé dé, othát di félaiyé dé Ruáinggaré konthuólor mazé liyano. Ekzámpol, Bengkokor mazé yó Ruáingga sáfalai óigiyói. Tháilenor zekkán múrudo asé, bodda thoón yíanor mazé dhoilla bodhoilla zagar mazé sáfalai óigiyói. Éilla éilla Meléciyat ó de sáfalai óigiyói, hár zagar mazé sáfalai óigiyói. Ruáingga manúic zeré zeré sáfalai ó na keno, ítararé ó de dóriyoré ekkán zagar mazé gorí félaibólla bóliyoré báfer. Tóile yián loiyóre añára yiáno buzídde, Ruáingga maincóre Bormár mazé nizaibólla bóliyoré hókumote hókumote bodda ham soler, ar thíccá nohoódde hoóñtti nizaibóu, yátoba Ruáinggaré ki dibou de yían aijjó foijjonto nohoór. Tóile Ruáingga ze súlar mazé kuththai ói zaiboi añár kéyale, decór hókumote é súlar mazé raáitthán zanai dibou de Ruáinggaré hoilla kethagori diyoré, Ruáinggaré ki diyoré nizaibóu de yían. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.